Bienvenue dans ce guide technique sur le TORRE OMEN. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre TORRE OMEN fait un bruit bizarre, il est probable que votre dissipateur thermique soit en cause. Cela peut se produire à cause d'une accumulation de poussière ou d'une usure des roulements. Ignorer ce problème peut provoquer une surchauffe de votre appareil, entraînant des dommages plus graves et des performances réduites. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'un nouveau dissipateur thermique, de pâte thermique et d'un pinceau pour nettoyer la poussière. Tout d'abord, assurez-vous de débrancher votre TORRE OMEN et de poser l'appareil sur une surface plane. Utilisez votre tournevis cruciforme pour dévisser le panneau latéral et l'enlever délicatement. Une fois ouvert, vérifiez le dissipateur thermique, qui est souvent situé près du processeur. Si vous entendez un bruit de grincement, c'est probablement qu'il faut le remplacer. Déconnectez les câbles qui relient le dissipateur à la carte mère en prenant soin de ne pas les endommager. Ensuite, retirez les vis qui maintiennent le dissipateur en place avec votre tournevis cruciforme. Appliquez une force modérée pour éviter de casser les vis. Une fois retiré, nettoyez la surface du processeur avec un peu d'alcool isopropylique et un chiffon doux. Appliquez une nouvelle couche de pâte thermique sur le processeur avant de poser le nouveau dissipateur. Assurez-vous de bien le fixer avec les vis fournies. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois le dissipateur en place, reconnectez tous les câbles et replacez le panneau latéral de votre TORRE OMEN. Vérifiez que tout fonctionne correctement en allumant l'appareil. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement l'intérieur de votre ordinateur et à vérifier l'état de vos composants. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.